Chin Galaxy na thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni April ni 19, 2025, Zarhte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awkmi pawl tla cu Falam davawknak ah ralhrang 300 kai in ralthuam tampi laksak. Ralhrang ih bom thlakmi ah Chinmi 13 an thi. Min Aung Hlaing khuapi thar a din tum sal. US ih bom thlaknak in mi 80 an thi ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam davawknak ah ralhrang 300 kai in ralthuam tampi laksak. Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl ih an fehpimi Chin ramkulh Falam khuapi lak davawknak ah ralhrang minung 300 hrawng kan kai ngah ih ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam zun 450 tlun kan laksak ngah a si, tiah Chin Brotherhood ih thusimnak nei theitu le Chin Brotherhood sungtel CNO, CNDF ih thusimnak nei theitu Salai Ṭhimmi cun April ni 19 sun ih an tuahmi Falam khuapi an lak theimi upat sunlawinak caan ser ah April ni 9 sun ih Falam khuapi an lak thei thu le thuhla cipciar pawl simnak a nei. Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin Falam khuapi an lak theimi thu ah Chin Brotherhood ih thusimnak nei theitu le Chin Brotherhood sungtel CNO, CNDF ih thusimnak nei theitu Salai Ṭhimmi cun a hnuai lam vekin a rel fiang. Chin ramkulh Falam khuapi sung ih um ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak Khalaya 268 Battalion Headquarter pi kan lak lai ah ṭangkhawm mipi ralkap do ngam nawn lo ih a tlansuaktu khal an um. Asinain tu ahcun cuih ralhrang tlansuaktu pawl cu an zate tluk rori in kan kut sungah an thleng thluh. Sim duh sawn cu kan kai ngah thluh zo. Falam khuapi lak davawknak kan fehpimi ah ralhrang kawngsil kut sungin Battalion Commander khal ralthuampi kahmi hriamhma tuarin Khalaya 268 Battalion Headquarter pi ah a thi. Ralhrang kawngsil kut sungin Falam khuapi kan lak lai ah anmah ralhrang sungin an hotu lam khal a tlansuak ngahtu an um. Asinain tu ahcun ralhrang kawngsil sungin an hotu le an kut hnuai pawl cu an zate tluk rori in kan kai ngah thluh sal zo. Ralhrang kan kai ngahmi pawl fiangfai kan sim asile Khalaya 268 Battalion Headquarter pi kan lak fel hnu ah tuih kum sungah ralhrang minung 175 kan kai ngah ih a liamcia 2024 kum ih operation kan rak fehpimi sungah ralhrang minung 120 kan kai ngah zo. Hi ralhrang kan kai ngahmi pawl cu ṭha tein kan kilkhawi ih ei in khal ṭha tein kan pe timi kan rel duh fawn. Dothlengnak kan sual ih kan tumtah bikmi tla cu ralhrang thuneihnak paihthlak thluh ding. An zate mibulpak ih kan huatmi a um lo. Anmah ralhrang kawngsil pawl vekin kan hmuhsuam lo ih thidok nung ngal in kan hrem lo. Cuvek tuah lo ding khalin kan ralkap pawl hnen ih thu kan cah ringringmi a si. Falam khuapi lak davawknak kan fehpimi sungah ralhrang kawngsil hnen ihsin kan laksak ngahmi ralthuam pawl kan sim a si ahcun ralthuampi 454 kan laksak ngah ih cerek, cerek khamnak angki, drone telin raldonak hrangih man poimawhmi tampi kan laksak ngah. Cuvekin Falam khuapi lak davawknak kan fehpimi ah dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap lam ihsin minung 89 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe. Cuih sungah Chin Brotherhood sungtel minung 56 an tel, tiah Chin Brotherhood sungih thusimnak nei theitu le Chin Brotherhood sungtel CNO, CNDF ih thusimnak nei theitu Salai Ṭhimmi cun April ni 19 sun ih an tuahmi Falam khuapi an lak theimi sunlawi upatnak caan ser an tuahnak ah a sim. Chin Brotherhood Operation CB hmin in Falam khuapi lak davawknak kan fehpimi ah Sakai, Makui, Yaw hmunram ih um ṭangkhawm mipi ralkap pawl thawn kan fehpimi a si ih neta khalah kan ih Chin Brotherhood pawl cun Angia hmunram operation khalah kan telpi ding a si. Kan ih Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun Chin ramkulh Cintui, Chin ramkulh Matupi, Chin ramkulh Mindat, Chin ramkulh Kanpalet le Chin ramkulh Falam khuapi cu ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein kan la thei zo ih a tanglaimi Chin ramkulh Tidim telin Chin ramkulh sungih um ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak laksak thluh dingah le Chin ramkulh sungih ralhrang an um nawn lonak dingah hmalaknak kan nei peh vivo ding a si, tiah Chin Brotherhood sungih ṭuanvo neitu lam cun an sim. Ralhrang ih bom thlakmi ah Chinmi 13 an thi. Chin ramkulh sungah ralhrang kawngsil pawl in April a zarh hnihnak ihsin ralkahnak vanzam thawn nasa tuk ih bom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 13 an thi ih minung 10 hnakih mal lo in hriamhma an ngah tlunah tualsung mipi umnak inn 100 tlun a siat thluh. Chin ramkulh Mindat, Chin ramkulh Tidim, Chin ramkulh Kanpetlet le Chin ramkulh Matupi ah April thla ni 20 sungah ralhrang kawngsil pawl in ralkahnak vanzam thawn ṭum 20 tlun bom an thlak, tiah zingzoinak tuahtu lam cun April ni 19 sun ah an sim. Chin ramkulh Mindat peng Phe khua cu April ni 9 zanlam nai 9 hrawngah ralhrang kawngsil pawl in vanzam thawn bom an thlak ruangah mawhnak nei lo thla 8 nauhak, kum 7 hrihruai nauhak pakhat, rualban lo pakhat, kum upa lam minung pahnih le pastor pakhat an zaten minung paruk an thi ih minung 10 pawl in hriamhma an ngah. Vanzam thawn bom thlaknak ruangih nunnak liamtu innsang, innsiat tong innsang le hriamhma ngahtu pawl hrangah Mindat peng Sempiuk hruaitu pawl kom lam khal in Kawlram tangka 18,060 le Mindat khuapi sung ih um tualsung mipi pawl ih thawhkhawmmi pawl thawn komkhawm in Kawlram tangka 33,040,000 an rak bawm. Cuih tlunah a liamcia April ni 13 zanlam nai 4 hrawng khalah ralhrang kawngsil pawl in Mindat khuapi sung ih um Baptist biakinnpi cu raldonak vanzam thawn bom an thlak. Tualsung mipi mithi le hriamhma ngahtu cu an um lo nain biakinnpi le a kiangkap ih um tualsung mipi umnak cu nasa tukin a siat ih district fimzirnak hmunpi le Wanṭhan umnak inn telin tualsung mipi umnak inn tamzet a siat, tiah Mindat peng Sempiuk hruaitu pawl kom lam cun an sim. Cun Chin ramkulh Kanpetlet khuapi cu April thla sungah ralhrang kawngsil pawl in ralkahnak vanzam thawn ṭum sarih tiang rori bom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsungmi pakhat thi in minung pakhat in hriamhma a ngah. Cuih tlunah acozah zung le tualsung mipi umnak inn 63 khal a siat thluh, tiah Kanpetlet peng Sempiuk hruaitu pawl kom lam cun an sim. Ralhrang kawngsil pawl hin April ni 1 ihsin April ni 18 sun tiang vanzam thawn bom in thlakmi ah pawn 300 le pawn 500 a ritmi bom thawn ṭum sarih bom in thlak. Hi bom thlaknak ruangah tualsung mipi umnak inn 18 cu ziangti hman ih rem theih nawn lo khop in a siat thluh ih thingrua pahnih khal lak theimi inn 30 a um. Cuih tlunah acozah inn 14 khal a siat ih riahbuk pakhat khal a siat thluh. Ralhrang kawngsil pawl hin raldonak vanzam thawn ziangtik lai caan khal ih bom in thlak thei ringring ruangah khuapi sung ih um tualsung mipi lawng si loin Kanpetlet peng sung ih um tualsung mipi pawl khal ralring tein um dingah le a dikmi thuthang sim than aw vingvo dingin kan lo forhfial duh ngaingai a si, tiah Kanpetlet peng Sempiuk hruaitu pawl kom lam cun thu an suah. Cun Chin ramkulh saklam hmunram Tidim peng sung ih Saizang khua cu ralhrang kawngsil pawl in zianghman dovawknak um riai loin raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah innsang khat ih minung paruk an thih tlunah minung pakhat in nasa tukin hriamhma a ngah. Ralhrang kawngsil pawl hin April ni 9 zanṭim nai 12 hrawngah raldonak vanzam thawn pawn 500 a ritmi bom thawn an thlak ruangah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu an um tlunah tualsung mipi umnak inn siatmi khal tampi a um, tiah hmunram um thuthang hrampi cun an rak phuang. Chin ramkulh thlanglam hmunram Matupi khalah ralhrang kawngsil pawl in a liamcia April ni 17 zanlam nai 2 hrawngah raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah pastor pakhat telin minung panga in hriamhma an ngah. Hriamhma ngahtu sungah minung pali pawl cu poihruak in an tuamhlawm rero lai, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Tualsung mi pakhat cun ralhrang pawl ih bom thlakmi ruangah nunnak liamtu cu kan um lo. Asinain hriamhma ngahtu minung panga sungah pastor te innsang cu an zaten hriamhma an ngah thluh. An inn kiang ih bom a tlak ruangah an inn khal a siat thluh. Pathian hnaṭuan rero laitu pastor pa cu a ke khat lam a bul tiah kan thei. Hriamhma ngahtu minung panga sungah minung pali pawl cu tufang ah poihruak in an tuamhlawm rero lai, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Min Aung Hlaing khuapi thar a din tum. Myanmar ram sungah dik lo zet ih thuneihnak latu ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun linghninnak ruangih a siat thluhmi Naypyidaw khuapi cu hmunram le leiram thar hawl in khuapi kan din thok sal ding a si, tiah April ni 18 sun ih an tuahmi ralhrang kawngsil thurelnak ah a sim. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Myanmar ram sungih hmunhma a ṭhatnak bik Naypyidaw khuapi cu linghninnak ruangih a siat thluh ruangah khuapi thar din sal dingin mi zokhal ih an lungkimmi a si ko. Cumi cu keimah rampi hruaitu pakhat dinhmun khal ih ka lungkimmi a si. Naypyidaw khuapi a si lo hmanah a kiangkap ih hmunhma ṭhatnak le khuapi din ding ih a hngetkhohmi leiram umnak pawl cu mifim thiam pawl in an hliakhlai ding ih hmunram an tah thluh ding a si. Ziangtik lai caan khal ih linghnin a suah thei ringring ruangah inn kan sak khalah fumfe zetin kan sak thlang ding ih san a manmi ramdang vekin inn kan sak thluh ding a si. Cumi hrang khalah zinzoinak kan tuah zo ih a rei hlanah khuapi thar kan din sal ding. A liamcia ni 28 March, 2025 zinglam ihsin a thokmi linghninnak ruangah Myanmar ram sung ih department tinkim umnak le ziangkim thuhla kan rel tlangnak Naypyidaw Council hmunram cu linghninnak ruangah nasa tukin a siat thluh. Kan zung le kan umnak inn tiang a siat thluh tlunah leilung khal a kuai thluh. Curuangah kan umnak hmun le ram ah inn kan sak sal ngam nawn lo ding ih tonkhawm-awknak zung khal kan sak ngam nawn lo ding. Cumi cu mipi nan zate nan hmuh thluhmi a si. Hruaitu pawl umnak ding inn le rampi thurelnak inn a si lo hmanah a cozah department tinkim zung pawl khal kan sak theinak dingah leilung a hngetkhohnak, hmunram ṭhatnak le mikip ih pan theinak khuaram kan hawl ding ih a thar in khuapi dinsalnak le remṭhat salnak hna kan ṭuan thok ding a si. Cuih khuapi thar kan dinnak dingah cun ziangtik lai caan khal ih linghnin a suah theinak hmunram ih um tualsung mipi pawl khal an inn le lo kan ṭhawn thluh ding a si. Cuih tlunah Naypyidaw khuapi sung ih um a cozah sung hnaṭuantu pawl ih umnak inn pawl khal cuih khuapi thar ah cun kan ṭhawn thluh ding a si. Thazaang a cak zetmi Richter scale 8 tiang tuar theitu a si lo hmanah Richter scale 8 hman ih siat thei lomi khuapi si dingin khuapi thar kan din ding a si, tiah thuneihnak latu ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun April ni 18 sun ih an tuahmi ralhrang council thurelnak ah a sim. Tuihnu thla 6 sung ih an sak dingmi Myanmar rampi a cozah minister zung hrekkhat pawl cu Yangon khuapi ah caan karlak an ṭhawn sung, cuih caan karlak sung an ṭhawnmi zung pawl tla cu ramdang pehtlaihnak zung, immigration zung, hnaṭuan ngah theinak zung, khatlam zong in Ministry of Labour zung telin zung hrekkhat a tel, tiah nan CDM sung ih hrekkhat pawl cun an rel. Myanmar ram sung ih thuneihnak rap nei bik tahtu Than Shwe cu Naypyidaw khuapi ah ni 6 November 2005 kum ah a rak ṭhawn aw ih ni 27 March 2006 kum ah cun Naypyidaw cu Myanmar ram sung ih khuapi pakhat a si tiin tlangthannak a rak neih hnu ah a cozah zung ih hnaṭuantu zate ih lungkim tlangnak in an rak nemhngetmi Naypyidaw khuapi a si. US ih bom thlaknak in mi 80 an thi. Yemen ih um petrol phurlawng colhnak hmun pakhat cu US vanralkap pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah minung 80 an thi ih minung 150 tlun in hriamhma an ngah, tiah BBC cun April ni 19 zinglam ah an phuang. US vanralkap pawl in tuvek ih bom an thlakmi hi Iran ram dunglam ihsin dinpitu Houthi ralthuam kai parah US pawl in thla 5 sung operation an fehpimi ah mithi le hriamhma ngah an tam bik ṭum a si, tiah Houthi ralthuam kai sung ih an hotu pakhat cun a sim. Yemen ram tam sawn kilbettu Houthi ralthuam kai pawl ih pehtlaih awknak le dik lo zet ih tangka an lak luhmi pawl kan kham theinak dingah tihrim zetin Ras Al Isa hmunram ah tuvekin raldonak vanzam thawn bom kan thlakmi a si, tiah US vanralkap lam cun an sim. Hi thu ah Houthi harhdamnak zungpi pawl cun US vanralkap pawl in Tipi Sen kiang ih um petrol phurlawng colhnak hmun pakhat cu vanzam thawn bom an thlakmi ah mithi le hriamhma ngahtu an tam ih tu khalah mithi le hriamhma ngahtu pawl kan hawl rero lai. A tlun ih tarlangmi mithi hnakin bom thlaknak ruangih mithi khal an pung bet thei, tiah Houthi harhdamnak zung ih thusimnak nei theitu Anas al-Akbahi cun a sim. US vanralkap pawl in raldonak vanzam thawn bom in thlakmi ah minung 80 an thi ih minung 150 tlun in hriamhma an ngah. US pawl ih hmalak dan a ṭhat lo tuk ruangah kannih lam khal in sanletnak ah tiin Israel le America ram pawl ih neihmi lawng pahnih cu rocket thawn kan kah puaksak, tiah Houthi ralthuam kai lam cun an sim. Cuvekin Israel ralkap pawl cun Yemen dinpitu Houthi ralthuam kai pawl ih an kahmi rocket pakhat cu tlunlam boruak ah kan kah puaksak, tiah an sim ve. Iran le America karlak Rome khuapi ah nuclear ralthuam thu reltlang dingih hmalaknak an neih rero lai ah tuvek ih doawknak a suakmi a si. Gaza khuapi doawknak a suah hnu Palestine kan dinpi a si, tiah a aukhuangtu Houthi ralthuam kai pawl cun tipi sen kiang ih um thil phurhnak lawng le Israel ram pawl ih neihmi tipi par pawl ah tu le tu rori in dovawknak an fehpi, tiah AP thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.